Prends le temps de contempler la nature et de t'y reconnecter. La nature est un sanctuaire de calme et de vérité. Elle ne cesse de nous émerveiller par sa beauté brute, ses cycles immuables et sa sagesse ancestrale. Chaque bruissement de feuilles, chaque chant d'oiseaux, chaque rayon de soleil à travers les arbres nous rappelle notre lien originel avec le monde. Contempler la nature, c'est se ressourcer et retrouver une harmonie souvent oubliée. En prenant le temps de s'y reconnecter, nous puisons des leçons de résilience, d'adaptation et de simplicité. La nature nous enseigne l'humilité, nous rappelant que nous ne sommes qu'une petite partie d'un tout grandiose.